Llanymddyfri sy ar momentum ar hyn o bryd. Yr olwyr yn cario'n galed. Llinellau Ted Davies yn gwneud ei waith. Y blaenwyr yn barod, yn gwythio'n galed. Davies unwaith eto mas i'r maswr mewn i Maenad, ond mantes i Lanymddyfri. Josh Reid yn cam sefyll, a dyma Maenad yn camu mlaen, taro glad, dim ffwdan. Mae'r tîm cartre ar y blaen. Lein ymysodol i Casnewydd, y tu mewn i 2 ar 20, Llanymddyfri. Y tafliad i mewn, a chyn i'r trad hyd yn oed setlo. Mae'r Crysedu a Melin yn snapio i mewn i Sgarmes. Maen nhw'n dyn, maen nhw'n isel, mae'r coesau'n troelli mewn rhythm perffaith, ac mae Langley drosodd i hawlio cais cynta yr ymwelwyr. Llanymddyfri yn clirio'i llinell, mae'r gic yn uchel, mae'n galed i lawr y cae tuag at Casnewydd. Maen nhw'n penderfynu chwarae yn wrth ymosod. Llanymddyfri'n sgrialu, tipyn o banic efallai, ac mae ymynedd y dyfarnwr wedi dod i ben, cerdyn Melin am dacl uchel gan Evan Sheldon, a maen nhw lawr 14. Cyfle da nawr i Casnewydd ymosod. Lein llwyddiannus yn gosod Sgarmes cadarn i'r ymwelwyr. Y blaenwyr yn hyrddio tuag at y llinell gais, a Langley sy'n mynd ar gyflymdra uchel ac yn croesi'r gwyngalch. Cyfle i Casnewydd ailosod ar unwaith. Morgan Williams ar gic, ddim cweit yn ei gasglu, ond mae'n cymryd y gic cosb cloi, dim cweit yn cyrraedd y metre, ond mae'r bêl mas ar hyd yr olwyr. Pêl cloi, cyflym, yn syth i ddwylo. Nhw a Morgan sydd yn deifio ar draws y gornel ac yn casglu pwyntiau gwerthfawr i'r ymwelwyr. Llanymddyfri ar sgrym, 5 metr i mas. 16 pwynt y tu ôl i'r ymwelwyr. Y sgrym yn hyrddio ymlaen, ond dyw Casnewydd yn gwrthod gadael iddyn nhw fentro, ond mae'r bêl mas. Rhys ddim cweit yn cyrraedd y gwyngalch, ond mae'r bêl dal yn fyw, ac Evan Sheldon sy'n deifio ar draws y llinell. I chi ffili help ond meddwl bod Llanymddyfri nôl yn ddi, ddim jyst yn gorfforol ond yn feddyliol hefyd. Y blaenwyr wedi gwneud i gwaith. Rhys ar gic berffaith i Cian Abraham sy'n hyrddio drosodd, yn hedfan drosodd, a rhoi gwyn anferthol ar wynebau i dîm. Dim ond 4 pwynt sydd ynddi. Un peth sy'n sicr, dyw'r gêm hon ddim drosodd y gêm yn sicr yn y fantol i'r ddau dîm. Lewis yn ei gasglu, a'r blaenwyr yn gwneud i gwaith. Maen nhw'n awchu am y fuddugoliaeth yna, chi'n teimlo hynny. Jordan Evans, Berian Watkins nawr. Pawb eisiau croesi ac yn cydweithio ac yn ailgylchu'n grefftus. Ond mae'r bêl odi e drosodd, ydi, a braich y dyfarnwr i fyny a Joshua Morse sy'n hawlio hi. Wel, mae'r gêm hon yn sicr am gyrraedd uchafbwynt hynod ddramatig. Casnewydd yn gwrthod roi'r ffidil yn y to. A Llanymddyfri yn benderfynol o greu wal o ddir. A eiliadau ar y cloc. Un hyrddiad arall sy'n angen, mae'r bêl yno, ond mae'n cael ei daro ymlaen. A dyna ni, Llanymddyfri yn cipio'r fuddugoliaeth yn syfrdanol. Ar ôl bod 16 pwynt ar ei hôl hi, Llanymddyfri yn dod nôl i ennill o 22 pwynt i 19.